uva chu, Egypt gam a uva chu, Egypt gam a chu, thu umdan chu, Moshe Rabbeinu bang chu, kum ijat na peng ham, anu kum ijat na peng ham. Yocheved kum 120 hi a Moshe Rabbeinu peng ahi chu. Yocheved 120 hi a, hutile, inu Sarah in kum 90 cha nei a, Yocheved in 120 a nei a, ibola Torah in, Yocheved in 120 apha in, Moshe hi nei ti chu, a record doh lou hai. Record a kilom tai chu. Ahivang a record na ajih doh lou chu. Ajih doh chu Sarah in kum 90 in Yitzchak ahi nge ti. Ahivang inu Sarah in 90 ahi na, Moshe Rabbeinu in ja le, ipi ta. Hello, hello. Yocheved in 120 a cha nei ahile. 120 a cha nei nu joh chu lamdang joh, kidang joh chu. Chu chu record anga. Rav te ho uva ipi sei ham tile. Boi hi ne te chu. Ahi chu Egypt gam a um uva chu nisim ni thil ot tamtah amu chu. Example khat na, numei khat in khatvei nei a cha gup chang anei. Ahuti lou le sat tang. Egypt a che suh uva chu ijat hi ve? 70. 70 bou na. Ahile, Egypt a hung potdoh uva, kum 20 a pat, 60 kikah, pasal bou, numei hi nailou, pasal bou seh, chapang jaolou. Pasal kum 20 a pat, 60 kikah chu, lakh 6 apha u ahi chu. Ahile, Rashi Torah in chu, ve'alu achomoshin ti chu, hop nga lah a hop khat bou hung kaltou ahi ve ti chu. Ahile, hop nga lah a hop khat bou hung kaltou ahile tun, ahop khat lai jong chu akisim pa chu ipi ham, kum 20 a pat 60 kikah. 20 chu ji nei pha ta chu. Example khat chu, 20 chu ji nei pha lan lang le chun 60 kikah pa chu, aji nei cheh hitin la le chun, aji teu toh na sim tha ding le, million man hi. Ahile, chapang ho la, naosen ho la, kisim talou ahi chu. Kum 60 upa chun cha ijat ana nei dem, 10 beh ana nei mai thei chu, example, ipi ji nei. Egypt a kona, Egypt a cha nei, khatvei nei a gup gup chang anei thei uva ahile, ijat nei ta diu vem. Akamuyot pa chu tama tam e che vang a, Torah in chu pasal bou kum 60 a pat 60 kikah bou ji dei chu. Jong chu lakh 6 ahi ti lai chu. Hina. Hia chu, ahile, hichea kon chun vele chun, Rav ten sei chu, ache suh uva kum 210 asoh chan pa a. Exact pa chu 210 ahi chu calculation. 400 ti vang uva chu 210 ahi chu Pathen in asuh chom ta chu hilou. Ahile, hiche hun sunga kum 210 kikah a chu mi 70 chu iti a million lang chu pha jou ham. Apun di dan chu hisap le chun. Ahile, hichu koidoh ti ti tamo. Chu koidoh en lang hileu chun. Langkhat langa ve le hen. Pharaoh hunga tiphah vei a, ka tiphah iti dam di tam pe chu. A advisor ho hunga, jingkah le nilhah le Judah chapang ho, 300 thum lang that in athisan a kidi ne te. Chapang naosen tamtah la, alo la tah uva athisan a kidi e chu. Dam chu dam di lou e chu la. Chapang ho thisan a ile. Naosen atha lou ho jong chu, chehlei asuhbulhit lou ho lah a chu naosen chu akoipeh uva, chehlei khat la ajahpeh kit uve chu. Ahung chu khat hita. Ahile, pasal taphot na tha ding u nahing hoilou ding, numei ho nahing hoi ding ti chu. Ahile, chehlei a cement plaster kibol khum lou ho, ahilou le Pharaoh in akidih dinga thisan lahna dinga atha lou, chapang ti talou ho, chapang dang ho la, ipi lou ve. Nile vadung a lelha kit chu chu. Chuvele chun Egypt gam chu thilong kijam ding ahi chu. Hilou. Dimset ding ahi chu. Ahile tun example khat la ta diu te. Nile vadung a chun Israel chate pun ding dan chu isap le. Nikhat le chapang alhom pet kamuyot tepi ding chu hilou chu alhom dan chu. Chapang nikhat in 100, 500, 300 thum tabang api nge ti te hon. Chapang 300 pasal peng ho chu kithatna kilelha ta chu. Ni ni a ijat phatai. Ni ni a 600. 600. Ni thum a la 900. Lhakhat hung lhun teng le akamut ta mai ta chu. Akum hung hita le la. Ai, Nile vadung thilong kileh ding chu. Hiche thilong a kileh chu chapang hung peng hiti ngan hi ding, pasal ngan hi ding. Kah le ole ne ne ding, nga te ne ne ding. Avela na Amram in ipi sei. Ji nei a kan hi ate chu. Ipi nei, ji nei ding, cha nei ding, hung peng tha u le. Shalom jong kiti man lou hela thum nan chu Egypt te hung ding, hung la ding u, Nile vadung a lelha ding u jong chai ta. Na sa va le je a chu ajinu toh kikhen hon ei. Kikhen ti chu adai ta chu. Cha nei nei a, genthei thoh ding bep. Leiset na nisa vang mu man lou hela thi ding thotho cha hin sang hin dan aphai ta. Ajinu a kona kikang se ahi chu. Miriam hunga chapang chan lai, Miriam in ipi sei. Aba, nangin Gezer a nakai na thilbol pa hi, Pharaoh sangin akhoh jo e ati chu. Apa hung dong e chu, ipi bol in la ati chu. Iti dan in ong tile. Pharaoh in, pasal ho natha ding, numei ho nahing hoi ding ti hi. Tua nang nahile, kanu a kona nakikang khina nahile. Numei jong peng talou ding, numei jong natha toh thakhat e tai ati chu. Akigel a hile, thil khat um e ati chu. Adih e ta, ajinu chu anungpui kit na, akithah chenpi kit ahi chu. Akithah chenpi a chu Jochebed chu kum ijat ham, 120 ahi tai ati chu. Hichea chu Moshe Rabbeinu peng ahi chu. Ahile, kidang lou a 130 pha jou nunga cha nei chu. Kidang lou. Ema Torah na record doh lou ahi chu. Torah na record doh chu ipi ham. Sarai 90 cha nei, ti chu record ahi chu. No. Ahivanga tua Torah a kijihna khu, Levi nupa ni, mipa khat le numei khat akicheng in tia Mose penna chu kisei chu le, tua chu nang sei toh chun kikal deu kit ta chu le, Bible a kijih. Kei kasei pa chu akum chu. Levi mipa khat, Levi numei khat jin anei nei le, chapa anei, ahing e ati chu. Akum hijat nin Mose anu kum 130 lhin nin Mose peng hi chu. Jih lou ahi chu. Ahile langkhat langa inu Sarah chu navet na nahile. Yitzchak apen in chun Sarah chu kum 90 hitan, Abraham kum 100 ahitai ati. Tun, a otiot pa le dile. Yitzchak chu Yud hi a, Tzadeh hi a, Chet hi a, Kuf hi a, hiche lam chu Yitzchak. Ahile, tun, Yud chun Yitzchak koudoh ahi chu. Yitzchak apenna chu, Tzadeh chu ipi ham, inu Sarah chu ipi ham, kum 90 hi a, alaitah a Chet um chu na. Chet chu achep kit ta ni, ni get nia chu inu Sarah kum 90 hi a, ipu Abraham chu, Kuf chu ipi ham, 100 ahi ta chu. Ahile, amin a um kit ahi chu. Ni get nia Yitzchak chep kit ta nin chun Sarah kum 90 hin Abraham kum 100 ahi ta chu. Yitzchak min a um kit ahi chu. Mudoh thei a um ahi chu. Ahile, injo i question pau chu nung che leu hen. Ipi bola Yocheved a kijih lou a Sarah a kijih ham. Question pa chu question ahilou dan. Yocheved a pa chu nadoh dinga nahile doh ding tam hite. Nupi khat in nao nei ahile gup cheng anei ding. Khatvei nei a. Kidang lou. 12 nei jong um nalai chu hilou ham. Ahile, akhang uva chu cha nei taphot chu ipi ham. Gup, 10, 12 ti jeng chu khatvei nei a. Apun dan chu. Ahile, hiche hun laitah Pathen in apunsah dan chu injo a kahin seinom na pa chu. Pharaoh in athamoh se, chehbang lei a aman ding u. Chehbang lei a aman moh seu, Nile dunga se ding u. Iti a chuti tha vang uva chu, mihing million, million lang um thei nalai chu. Chu hile nes gadol ahi ta chu. Hia chu akhang pumpi uva miracle soh ahi jeh a chu, Yocheved nang chu lungdon ding ahi, doh ngai ahi ati chu. Yocheved chung uva miracle soh ahipon, anam pumpi chunga miracle pot ahi ati chu. Achu doh ngai ahi ati chu. Ahinla Sarah hun a chu la, inu Sarah hun a. Numei kum 90 cha nei kihe am ti chu. Umlou hite chu. Vannoiya amaho khanga numei khat le 90 cha nei ma chu Sarah hite chu. Achu ipi ham. Ahivanga chujeng a chu mihing in thilse agel teng ahile, athilse gel pa chu apohlutna tete ding lampi ahi chu. Suhset tete ding pa. Iti bol ve. Leichanut hador hora sin. Totbol them ho, mi taitom ho, ti ding chu. Mi phalou ho hung uvin. Abraham toh Sarah kum hiti chan kichenga cha neilou hi la um a. Tua khatvei Abimelech angsunga galutna ahung potdoh le cha nei pei ahile, achapa hi Abraham cha ahipoi. Koi a ham? Abimelech a ahi ti chu. Ahile, athupa chu ledoh tang am ho, ledoh ding tile. Kum 90 numei in cha nei chu iti Abimelech toh nati kha thei ham? Iti Abimelech toh acha hin dinga nasei thei? Pathen in miracle abol e boi ti namu thei lou ham ti chu. Lou, ahi hi e. Tua bon, dan. Kum hiti chan hung kicheng hon a cha neilou a. Abraham kum 100 hita, Sarah kum 90 cha nei ahile lo. Amani ahipoi. Abimelech hai. Alang khat nga nadoh ding chu. Athi tang ta numei cha neilou ding kum 90 tehsepi chun cha nei chu. Miracle ahi ti napom lou. La, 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 koi doh ne te chu. Koi doh an, Abimelech ahi te chu. Pathen hung ngaipi hung bol e. Natahsan louna. Henge, ipi chu hile. Nangho gel dan in nangho che uvin ati henla Pathen in ipu Yitzchak mel chu apa mel toh thakhat chan a koi. Kikhel lou hela, apa mel aputsah ta. Ahivanga ipi hile leichanet ho toh bol nom ho chun, mi jon tai nom ho chun. Akilo chu amu lou, amu vang uva kisei ve Abraham ahi, ati to pon. Mihem ti chu ve chu. Amit in thutah mu jongle, atahpa chu asei koi dih teitei nalai uve chu. Hijeh chun vannoi mihem aphalou ho lunggel pa. Adih Pathen in amusah jou nunga asei koi teitei kigot uve chu. Ahile tun dong ding hile uhen. Jothabong ho chu. Idoh nom ahile thum nan chu. Abimelech kop cha chu Abimelech in ipi bol a. Gangchal a an sol. Kalah uva mi khat in naji hi aluppi dih chet hi ipi nabol na ham ti chu. Hia chu ipi bol e. Soh le sal anpe a. Thil tamtah anpe a ansol doh ta chu na. Hilam. Ansol doh le chun akum pa calculation bol in ahin chun. Alap sao tah hin alai de chu. Ahivanga chu, totbol nom ho, mi jon ta ho, mi seise nom ho chun, seisena ding ihol teng ahile um teitei a umlou te umlou. Hia chu, ipu Abraham Ur Kasdim um a, meilhum lah a, meikong lah a lelut uva Nimrod in hingdoh. Hungdoh a ipi ham, achangseh a, asoh 301 toh cha gal agabol uva, eite a training la khalou pan. Lengli ho agadoh uva, ajo uva, Lot agahuhdoh kit. Hitobang thil kidang amu jou nung uva Pathen in umpi mong mong e ti het jou nunga jong miracle ahet a pom thei lou a, Abimelech ahet a, ajung soh kigot teitei nalai. Chu mihem nature hi ahi chu, thutah pom nom lou ho ahi chu. Thutah he nom lou ho chu, ijat hil jongle chun lut lou ding chu. Ipi jeh ham, thil khat kiti chu thutah pa chu na accept theina dinga akilim pa neiya kisan ngai chu. Asang nom lou pa, akhut pe lou pa chu ba, thutah alutna ding chu thil hithei lou. Hia chu thutah mu jongle thutah pa sei thei lou chu. Akoi koi jongle. Hichu khat ahi chu, ahile, chua kona kimudoh chu ipi ham. Ibola Pathen in kum chuti chan chu angasah ham ti chu. Akhandon laiya pi mo, aning kah, ahi chu pi, a answer kimu chu ipi ham. Pathen in tzadikim ho, angailut ho, apatep masa e ti chu. Nopsahna apeh ngeilou ahi chu. Khat khat chu cha neilou a koi ding, kum sot tah tao ding. Ajo teng le achai le cha apeh ding. Khat khat chu genthei hahsatna tamtah apeh ding. Khat khat chu jumna, ipi ham thil tamtah tohsah kit ding, ipi jeh ham. Pele Yoel chunga, Rabbi Rapoport in Pele Yoel chun ipi asei, jumna le jana kiti pa hi mihing in aloupi dan he hen lang le Pathen koma thum ding ati chu. Ipi bol in e, mihing in na jum sua, paolou hela na kam na kihuh ma thipchan ana um teng ahile, na chonset neose kingaidam ahi ti chu. Ati tan, na chonset neose kingai, akhuti le. Mihing khat in chonsetna ngaidamna thumna dinga chu masang lai langa asum ijat nei jongle apeh ding ahi chu. Babylon a pat a thum dan chu akenga lam an jot u, lhai jat an jot diu tan. Bongchal khat an kai ding u genthei ding tan. Jerusalem chana, Jerusalem phat teng a bong jot tha ding. Kum khat sunga suhkhel pa kingaidam ding. Tulai a Beit Hamikdash um talou. Na kenga mun gamla tah na jot ngailou ahinla min. In demna pa chu, in jumsona pa chu, thipchan a i um thei ahile, barakha lentah ahi chu. Ipi jeh ham, na chonset neose kingaidam ding ati chu. Khuti hai teng le thum na, example a nangni mong chu. Kum hiti chan cha neilou uva. Nei ta hinte, nei ta hinte tamtah um mai thei chu. Anga, i thoh hat pa chun, aga pa chu, in nei phat na chu, aga chu, na vet teng ule, na kipah nau, midang a toh kibang talou chu. Ipi jeh ham, Keiho a tabang hi talou e. Keiho chu, aphat ni ni hom va kanei uve chu. Nang nia chu le, aphat ni ta, aphat val tabang a mi na koi ta, chi va, cha na u kai ding, cha na in te chu kuna tahsan. Lo nga ngan cha nei hon di te ba. Kum hijat jou a na nei thei va ni u le. Chunga kon hi ti het ngai chu, Pathen a kon hi ti pa. Pathen in api mong mong hi ti lai ta chu. Chang chu eiho khang a dinga miracle tabang ahi ta. Nes gadol tabang. Hia chu ipi ham, i vet teng ahile. Mi tamtah in akam uva na sei u, athumna chu. Na da mai thei hon e. Ta khu hon in te khu ti ta khu. Thumna chu. In jong lakh li langa cho hon ya. Chaina le koi chang di hei. Inkote ho, akihom di um na ve, ta te um mai thei chu. Pathen in aphat cha, chan pi a naun. Akam u bi ngai chu. Chu chu. Khazan. Savlanut kiti pa chu akhatna khai chu. Aneh tui lou hi, ahinla. Aga pa chu ahoi a hoi hi te chu. Mihing savlan hi te te ngai chu. I kitim jou papa na hile, min ijat hin sei jongle, i thip jou ahile, galjona hi ahi chu. Ken jong chu mun tamtah ga tu, thum nan. Tu lou te um lou. Ahile. Pe le yo chai ba tini pi hai. Pathen a kona matana lim. Hoi loi, hoi pen hi te chu chu. Ahile, matana hoi pen min ipi a kinom lou kiti chu. Chikala ngol um di. Chu hi ahi chu, ya chu. Hahsat gentheina, jumna, ahilouleh thil tamtah kitoh ho, boina kitoh ahi Pathen a kona, chonset kithoidamna hi ti pa chu kihet ngai chu. Hiti le nang jong, Baruch Hashem, Pathen lungset jal a, thil tamtah ton, ton chu. Te nung vui nung ti tau te hen nunga kicheng hon. Aja ja tamtah sei ding nung a, tua hi pe. Nangni kipana chu la di hileu hen. Keiho kipana sanga triple di ahi chu. Ka tahsan ahi chu. Chom det ahi ta chu. Hichu chu, tu nangni kipana keiho, ami chu pa chu, nangho dinmun a kiding lou ahi chu kihe lou ahi chu. E, te ma. Ahile tu nangni dinmun in chun kum ijat tau ham. 45 ve nei ta lou ding. Tun. 50. 50 ta, chu chu. Kidang ta ahi chu, 50 a cha na nei. Tun. I nu Sarah chu nanga konin example an lang, 90 cha nei nu chu i sah te chun. A chapa chu iti, iti ka sah da di. Ka nui di ahi tai ti chu iti. Kei a nui di ka ahi tai ti chu. A ram ma pa chu i ve na hile, a kikhih da lou thei a mai. Kei a Chai nei a chu i mu le kipa, a kinui ahi chu. Ahivang a i kipana pa chu. Kisei de, i kipa vang a chu nangni kipana level chu kipha lou ngai thei chu. Kum 50 jou nunga cha nei. Level kipha lou dei chu. I mang in amat lou ding he, kihe lou dei chu. Agan sei vang a. Mingol ho, a chalpang a mol in a jep tokan a ching pon. Ti chu. A kimvel i jep le het thei lou ahi chu. A chalpang bou khat teng le bou ching u ahi chu. Ajole, mi loupi ho a kavot u kisuhkhah man ima hepouve ti banga chu thum nan. Kipana jong a level tabang chu um e. Kum 50 cha nei ho chu, kum 50 cha nei ho level dinmun a i din lou le, kipana diu level pa kihe pha lou. Na kipa diu e ti kihe jeng a, na dinmun a level i dan pa kihe pha lou. Kitest pha lou tina ahi chu. Khuti hile, Pathen in kum hiti chan tan an koi hon a, 50 jou nunga cha na neisah hon a nahile. Kipana lentah khat chu napeh u ahi chu. Chu chunga kona siyata dishmaya barakha lentah hung e ti chu mu thei a ahi chu, koi jong asei lou ding tun. 50 cha nei, kamo het kha talou ahi chu. Tin tulai khang a dinga. Chu hile Pathen a kon hi ahi chu. Abon a chu Pathen a kon hi chu hinla, akilang dehset e kati nom nai. Akilang dehset e. He thei vang. Hia chu Pathen vang ei bu vin tin hat to pe ti vin. Naosen jong hoitah a nan khanlet sah hon a. Khupa noiya aji nei chan geiya kipah tah a nan lhahdoh uva. Kum 110 chan dam theina inei uva. Chikiu hilou a ban nang an jom a pasal inei theina Pathen vang ei bu. Amen. חזק וברוך. כן יהי רצון.